Ezi zinto zokudlala zizokuphela ezishiyekileyo eziza kuhlala zisisikhumbuzo sobomi buka-Unecebo Mbotheni oneminyaka emithathu. U-Unecebo lelinye ixhoba lakutshanje ukutshona kwindlu yangasese engumngxuma kwizikolo zephondo leMpuma Kapa. Kurhaneleka ukuba olu sana beliyokuzithuma kule ndlu yangasese ekwiziko labucala labasakhulayo iLittle Champions NU6 eMdantsane ngethuba lisoyela kulo mngxuma unelindle laze larhaxwa ngoLwesine weveki ephelileyo. Ngokwengxelo esiyifumana kumakhulu ka-Unecebo, umfundisi-ntsapho uzamile ukukhangela noogxa bakhe bakuqaphela ukuba u-Unecebo lo akekho phakathi kwabanye abantwana de bamfumana ke kwindlu yangasese emva kokuva ukurhoxoza okuthile kuyo. Bamkhuphe ngempumelelo ze bamleqisa kwiziko lempilo nalapho athe wabhubhela khona ngoLwesihlanu. Hayi, safosta saya kodokta kuba sithi siyahamba, bathi hayi umntana sizozama thina by all means, mar if uthe wasurvive akazuba right empilweni yakhe because i-brain idamejekile. The moment ephaa phakathi uphefumle yona laa nto so ingene kaza arteries ze-brain, yonke laa nto nemiphunga yakhe umoshakele igcwelele laa nto yonke. So noba angasurviva yena umntana akazuba right ebomini bakhe. Abanye abazali bathi basothukile sesi siganeko. Laa nto yenzekileyo phayana ndiva kabuhlungu, uyabo, kuba ndivele ndaziva ngathi xa ibiyenzeke kum, uyabo, andiyazi laa feeling but ndiva buhlungu ingathi yenzeke kum, uyabo. Kuba ke xa sisabantwana esikolweni asilindelanga ii-results ezinjeyana, uyabo, kodwa ekwenzekile bendisandoyicaciselwa uba yenzeke njani na, uyabo. Andifuni ukuthi mhlawumbi kungakhathali komisi esikolweni, uyabo, inelishwa phakathi but ke ngeyiavoyidekile. Isebe lezemfundo kwiphondo leMpuma Kapa lithi nangona eliziko ilelabucala kodwa liza kuncedisa kulwaluleko lwengqondo kubo bonke abachaphazelekileyo. Kunegqiza esilithumele ekhayeni uyowudomboza nokugcwala emsaneni. Nangona nje msasazi i-non-profit organization nje lena silisebe sizawuzama kangangoko ukuncedisana kunye nabo kwizinto apho sifumaniseka uba kufanelekile khona ukuze ekupheleni kosuku bade bafumane bade babe back in their feet bazokwazi babanike i-direction bakuma kwenzeke njani na. Inqununu yeli ziko ithi ayikakulungeli ukunikezela ngenkcazelo yesisehlo. Abazali baka-Unecebo baxhelekile nanjengoko endaweni yokuba babuye nonyana wabo kwiziko lempilo babuye bephethe ingubo ebebhijelwe ngayo kuphela. Kulindeleke ukuba le nkwenkwana ingcwatywe ngoLwesihlanu umhla wama-26. Ndinguyamkela Mtshiyo kwiindaba ze-MPK eMonti.